Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil Jabbaril Qahhar Al-Azizil Ghaffar. Khaliqil jannati wan nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mukhtar wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi maqamin amin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma la tad'a fina syaqiyyan wa la mahruma. Pertama sekali, mari sama-sama kita persembahkan puja beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa bak malam nyang mulia raya nyoe, geutanyoe bandum ka na disinoe dalam rangka meramaikan, mensyiarkan sekaligus menyukseskan peringatan Maulid Nabi dengan agenda dakwah. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe bermanfaat, berfaedah untuk geutanyoe banmandum. Salawat wassalam untuk Rasulullah, Nabiullah, Panghulée alam, Nabi kekasih Allah, tentu juga kita semuanya sangat mencintai beliau, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga Nabi banmandum dan para sahabat, doa geutanyoe kepada Allah kiranya selalu mereka semuanya ditambahkan rahmat dan salam Allah. Demikian juga pula kepada alim ulama yang telah mendahului geutanyoe, mudah-mudahan juga selalu dalam tambahan rahmat dan rahmat salam Allah. Demikian kepada gurée bandum alim ulama yang mantong udeb, semoga saja selalu dalam lindungan Allah. Kata takzim dan takrim ulôn tuan, pertama kepada alim ulama, gurée-gurée ulôn tuan nyang na di gelanggang gampông dan sekitarnya. Yang kami hormati Bapak dari unsur Muspika yang hadir, kemudian anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kota Bireuen, terus kepada Imum Mukim, Bapak Geuchik, yang mulia Teungku Imum Gampông, kemudian Sekretaris Gampông, Ketua dan anggota Tuha Beuet, Ketua dan anggota Pemuda dan Pemudi, juga kepada tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat gampông, gelanggang gampông nyoe. Terima kasih kepada panitia pelaksana nyang ka lheueh neuundang ulôn tuan malam nyoe untuk berbicara di sinoe. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Droeneuh ka turut berpartisipasi terhadap acara nyoe. Mari nyoe bacut teuk sagai, leubeh kureueng 2 jeuem teuk tameudoa bak Allah, beuseuleusoe acara nyoe. Acara khanduri ka selesai, santunan anak yatim baru saja diselesaikan. Semoga mendatangkan rahmat Allah. Nyoe teungoh berlangsung acara ceramah, supaya mangat khidmat acara, Supaya sukses acara geutanyoe, nyang penting that kenyamanan, beuaman, tertib, supaya geutanyoe merasa nyaman mandum, nyang meunan. Pembicara nyaman, pendengar juga demikian. Teuma beuteunang, bèk peugah haba, beuserius, ya, supaya watèe nyang tanyoe pakai nyoe hana sia-sia. Sebelumnya, ulôn tuan lakèe meu'ah sahabat droeneuh mandum malam nyoe, nyoe hana fit sagai malam nyoe Teungku Imum ilôn pileung. Nah, jadi su 50 persen lam rukung, 50 tu lé idong. Ya, hana trang teuk, hana teupeu takirim audio visual kembali. Jadi hadirin yang berbahagia, pertama sekali saya berapresiasi lé kepada kerja panitia. Dalam agenda dakwah Maulid Nabi dibarengi dengan santunan anak yatim. Seharusnya memang demikian. Cit lagèe nyoe Teungku. Supaya bala daripada Allah keu geutanyoe jiôh. Rahmat dong. Ureueng-ureueng yang sering berbuat baik, orang itu akan dekat dengan kebajikan. Orang itu akan dekat dengan rahmat Allah. Nyan janji Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe peureulèe tanyoe teuka rahmat Teungku bèk beutôi-beutôi. Jangan putus-putus juga kita melakukan kebaikan. Apabila ka putus tanyoe dengan hubungan dengan kebaikan, amar ma'ruf nahi mungkar ka taabaikan, tatunggulah azab Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, penting that-that lé geutanyoe menyadari, kon hana neuteupeue. Bukan mengetahui. Kalau mengetahui, itu semuanya sekarang sudah tahu. Pulang jam meunyoe cukup-cukup cara-cara sudah. Ya. Baik ilmu pengetahuan umum maupun ilmu pengetahuan agama. Meunyoe ilmu agama, lagèe nyoe ureueng sekarang, ka ilmu. Sebab meunan na YouTube ni. Nah, ada apa ini? Lhèe malam tabeuet bak YouTube, malam keupeuet langsung lé. Makajih ureueng han jak lé u balè, han jak lé u dayah, han jak bak majelis taklim, karena ibeuet bak YouTube. Yang penting sekali adalah tasadari lé geutanyoe, nyoe keupeue geutanyoe geupeuudép lé Allah. Beukayém-kayém taingat, Teungku. Ini tujuan terakhirnya ke mana ini? Oh, geutanyoe, lé nyoe. Kalau memang setelah ini kita tidak ada persoalan, kemudian meninggal, dikebumikan tanpa ada persoalan, lôn pikir hana masalah, ya. Ha? Meuseu meuninggai geutanyoe, geuseumanoe, geusalat jenazah, kemudian dikebumikan, hana geutanyong sapeue di akhirat. Ya, hana masalah. Maté, maté. Ya, saban lagèe maté awak nyoe. Awak nyoe toh, awak nyoe lam ureue. Awak kaméng, awak leumo, awak keubeue. Tapi kita persoalannya luar biasa sekali, ibu bapak yang berbahagia. Mudah-mudahan nyang lôn peugah nyoe terutama beutingat keu lôn sendiri nyang peugah. Kemudian kepada pendengar juga, bahwa udép geutanyoe dalam dunia atau berbagai, geutanyoe Allah Subhanahu Wa Taala hana wajéb geupeuudép geutanyoe. Demikian sudah ada kehidupan, maka kewajiban bagi kita mati. Konsekuensi dari sebuah kematian adalah persoalan mulai alam barzakh. Jadi, meunyoe ka udép, nyan maté wajéb. Meunyoe ka maté, wajéb ada persoalan mulai alam barzakh. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua anggota panca indera itu gak lepas daripada jawaban daripada pertanyaan-pertanyaan Allah yang disajikan oleh malaikat-malaikat Allah yang bertugas untuk itu, hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tapike lam dunia, karena bukan pikirnya di akhirat. Persiapkan di dunia untuk kepentingan akhirat. Kon di sini dah pikir, Bu. Kon di sini berbuat, di sana bukan tempat tobat, di sinilah tempat kita mempersiapkan segala sesuatu untuk dapat membahagiakan diri kita ini di akhirat nanti. Lam dunia nyoe. Makanya bukan ini, dunia mazra'atul akhirah, dunia ini adalah kebun untuk kepentingan akhirat, untuk kepentingan ukhrawi, tempat bercocok tanam. Tentu saja kita akan bercocok tanam dengan tanaman-tanaman yang bisa mendatangkan hasil yang intensif untuk kepentingan ukhrawi. Hasil yang gèt, yang jroh. Supaya tanyoe na laba atawa bak Allah. Sebab banmandum geutanyoe teuk na penyesalan, Ibu. Orang yang berbuat baik ada juga yang menyesal. Nanti lôn peugah, bahkan orang berbuat baik juga menyesal. Nanti kita jelaskan. Apalagi orang berbuat maksiat. Ureueng nyang na ibadat mantong menyesal sigoe. Mulai watèe sukrat maut sampai di alam barzakh, sampai dibangkit kembali, sampai dia masuk syurga nantinya, orang berbuat baik juga menyesal. Apalagi orang yang tidak berbuat baik sama sekali. Nyoe boleh persiapan-persiapan, Ibu. Mengingat umur geutanyoe makin treb, makin paneuk dan makin panyang. Nyoe balek peugah sigoe malam nyoe kan. Kayém-kayém kadang neudeungoe makin treb umu tanyoe makin panyang. Lôn peugah laén malam nyoe, makin treb umu tanyoe makin paneuk. Makin singkat umur kita, makin lama makin singkat. Artinya jatah yang tersisa makin singkat. Siat teuk taganti. Ilôn tinggai meunyoe watèe phon lôn jak keunoe, nyan mantong muda that. Lôn jak keunoe jameun. Ka leubeh 10 thôn nyang ka u likot. Nyan mantong muda that, gohlom na musala nyoe, gohlom na meunasah lagèe nyoe. Sampai keusan lôn watèe lôn jak u nyan, tinggai aneuk uji moto, lam moto, keupada keuneuk. Nyang keusan jak uroe nyoe. Uroe nyoe lôn kalon pembangunan musala luar biasa. Aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk lôn ka rayeuk-rayeuk. Ka kompak-kompak, alhamdulillah. Ka meutamah lom, berarti ka paneuk lom umu lôn nyoe. Siat teuk nyan na tinggai. Nyan sira duek-duek neukali-kali lah. Makanya sira lôn ka bilang ceramah lôn peugah, ngieng-ngieng KTP lah sigoe-goe. Jameun nyoe hana soe peuriksa lé KTP nyoe. Meunyoe meuteumé konflik, siuroe 17 goe keuneuk peuriksa KTP. Dan dudoe miyueb umu droe teuh, nyoe hana lé soe peuriksa, ya peuriksa sendirilah. Mantong, ya Allah, ya Tuhanku, ilôn ka 67. Ya Allah, ya Tuhanku, ilôn ka 37. Ya Allah, ya Tuhanku, ilôn ka 73. Pertanyaannya, apakah sisa umu yang geubri lé Allah kepada geutanyoe, yang kita sendiri tidak tahu berapa hari, berapa bulan, beberapa tahun sisanya? Apakah cukup untuk menutupi kecolongan-kecolongan, kealpaan, kesalahan, kekhilafan dan sebagainya di dalam ibadah kepada Allah? Meuseu na geuba umu lé Allah Taala 3 uroe teuk. 3 uroe teuk kiban cara ada ibadat leupah 3 uroe teuk. Bergegaslah untuk kepentingan akhirat. Makanya untuk perintah agama, ya hana bayeue-bayeue, bukan pelan-pelan. Fastabiqul khairat, berlomba. Nabi juga menyarankan demikian, "Badiru bil a'mali shalihah." Segera kamu melakukan amal saleh, segera. Ya, untuk agama, untuk ibadat, segera. Nggak bisa main-main. Sigoe geujak malik maut, man sigoe maut. Nyoe peunteng that, Dr. Sari. Soe tu'oh deuh lheueh acara nyoe meuninggai teuh. Nyoe meuninggai hana jeulaih lé jameun nyoe. Peue lagèe jameun meunoe. Ureueng geukalon sehat droe mantong. Geupike teuk, ha, treb that mantong lah, mantong sehat. Geupike dang sakét, siuroe, dua uroe, siuroe, sampai 7 thôn baru meuninggai. Hana meunan lam ileumèe Allah, gob wajéb sakét meuninggai. Ulôn jinoe gohlom ajaran, tiep uroe na ureueng meuninggai. Jajan ka lé keudéh lam umong, lagèe dikrim meugleh keudéh lam umong. Igrok meutroe. Teungoh tajak ka ipupok lé gob. Dua macam, nyang ka ipupok lé gob, tapupok gob. Oh, tapeugah ilôn carông leubeh meutroe Teungku Yusri, ipupok lé ureueng bangai. Ilôn hati-hati that lôn ba kendaraan, ipupok lé ureueng nyang ceroboh, nyang tidak hati-hati. Ilôn hana droe lôn balak, hana bagah-bagah, meulek-meulek, ipupok lé ureueng bagah. Pulo ibu-ibu meu'ah ya, ureueng inong lôn lam pasai meulekek-lekek, ureueng HP, HP raya saboh bak jaroe, gai Honda lom, peugah haba, geu-eu u langèt, Honda lam keudè jak ju. Nyan lampu sampéng rawi ya teumalam ngoho. Wét ulôn. Habéh meuninggai gob gara-gara bangai gob nyan. Pike, pike, yue gohlom maté ya tidak berbahagia. Maka dunia bukan tujuan, Ibu. Nyoe gohlom tapeujeuet masalah lahé Nabi dan perjuangan Rasulullah. Lôn tuan meujeuet nyoe leubeh. Dunia bukan tujuan. Tapi ini merupakan jalan menuju tujuan. Toh tujuan? Akhirat. Akhiratlah tujuan kita. Siapa pun akan sampai di sana. Hana meusapeue. saboh ayat pun dalam Al-Quran yang menyatakan tentang keutamaan dunia dibanding akhirat. Tidak ada. Tidak ada satu hadis pun yang menyatakan kelebihan dunia dibanding akhirat. Tidak ada. Nyang na keutamaan akhirat dibanding dunia. Ibu yang berbahagia, hati-hati. Jangan terlena dengan yang tidak utama. Maka prioritaslah mana yang seharusnya menjadi prioritas. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Di ayat lain geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Geupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Akhirat itu lebih utama bagimu. Akhirat itu lebih baik dan kekal bagimu, wahai Muhammad." Nyan pengajaran dan pelajaran keu geutanyoe malam nyoe, ibu yang berbahagia. Maka hati-hati udép dalam donya. Meunyoe tamita donya, Allah geubri donya. Meunyoe tamita akhirat, Allah akan bagikan dunia akhirat buat kita. Maka ureueng nyang cerdas, orang-orang yang bijaksana, dia tentu saja akan mencari akhirat. Karena geumita akhirat meuteumé donya, donya, Teungku. Meunyoe tamita donya, geubri donya, han geubri akhirat, leubeh gét tamita akhirat, geubri donya, donya. Nyang meunan, Teungku. Itu ayat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. "Man kana yuridu hartsal akhirah, nazid lahu fi hartsih." Barang siapa yang berkehendak kepada keuntungan atau pahala akhirat, akan Kami tambah-tambahkan keuntungan itu baginya. Geutambah-tambah lé Allah. Tadeungoe pengumuman malam nyoe di meuseujid Geulanggang na pengajian, koma nyang ka rot tajak. Tadeungoe lom malam singoh na pengajian di meuseujid Jami Kota Juang Bireuen, ka rot tajak lom. Ganda-ganda, karena dia kata lé akhirat, maka geutamah-tamah lé Allah. Besok pagi ada juga pengajian di Gampông Geulanggang Gampông. Kita usahakan sempat hadir. Ban beungoh yoh gohlom tajak keureuja, sempat salat duha. Ureueng lé akhirat. Igob sibuk. Tapi tanyoe dalam kesibukan, na watèe keudroe teutamong bak Allah. Di sela-sela kesibukan orang lain, tanyoe taseumayang, tateumé iktikaf siat dalam meuseujid, Teungku. Awai biôh mungken tatamong dalam meuseujid. Persiapan teutamong bak Allah Subhanahu Wa Taala. Watèe ureueng rata rumoh teungoh éh, Ibu, sedang menikmati tidur, begitu lelap dan nyenyak. Na watèe geutanyoe taseumayang, tabeudôh tasalat tahajud. Geutamah-tamah, geudorong, geupeuleumah laju nyang gèt-gèt lé Allah keupada geutanyoe. Karena keinginan kita itu tadi. Tapi sebaliknya, "Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Soe mantong nyang berkehendak kepada keuntungan dunia, Kami datangkan dunia itu kepadanya. Kamoe jok donya, karena jih mita donya, kamoe jok donya. Maka jadi kalon dalam kehidupan keseharian geutanyoe mandum, nyang mita akhirat geubri donya akhirat lé Allah, nyang mita donya geujok donya lé Allah. Karena kesungguhannya, maka dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat, orang yang mengejar-mengejar akhirat, yang mengejar-ngejar dunia saja, "Wa ma lahu fil akhirati min nasib," maka bahagian akhirat tidak ada apapun baginya. Nyoe rugoe. Talét-lét donya, donya sagai, akhirat hana sapeue. Lé tatumpok hareuta ngon le teungku uroe malam tahareukat, nyoe seubeunarnya tanyoe mandum tanyoe uroe malam hareukat, hareukat wali keu gob keu keudroe. Le bangun toko nam lapan boh, umong tatamah, rumoh meutamah, toko mewah, moto na dan sebagainya, itu nyang preh-preh duek-duek aja. Ideungoe mantong lé wali, lé aneuk keumuen, Pak Cik Ka ka ipeuplông rumoh sakét dalam keadaan koma. Bangun-bangun aju. Bèrèh ya Allah. Bèrèh. Tinggai weuek-weuek, lhèe lapéh tok, itu nyang teupon, lhèe lapéh, lhèe lapéh kafan, lhèe lapéh. Padum mètè deungon Nabi ija lhèe lapéh? 6 mètè. 6 mètè kali 10 ribèe. 60 ribèe sagai peureulèe pèng. Deposito bak bank kop jai. Tapi hana puwoe teungku. Raseuki wali. Ladôm keudroe hana geupiyôh watèe udép teungku. Saté awak lam lumpoe pih. Keuneuk bloe saté keu lé ureueng inong, beuhemat bèk udép, bèk boros. Iya bah geumat. Geuniet ka geupajeuet satria paleng. Nyan Teungku untuk azab Allah nyan, bèk kira kiban. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Beuseuring-seuring tatanyong bak diri masing-masing, ho geutanyoe singoh. Maté pasti, beuh? Mati itu pasti. Tapi ho geutanyoe, karena ini kan dua tempat, surga neraka. Ho tanyoe. Semua manusia mengharapkan dirinya bahagia akhirat. Maka kebahagiaannya terbagi nam padum-padum macam. Secara umum, kebahagiaan itu terbagi dua. Kebahagiaan jangka pendek dan kebahagiaan jangka panjang. Kebahagiaan jangka pendek adalah bahagia di dunia. Kebahagiaan jangka panjang adalah kebahagiaan dunia wal akhirah. Itu jangka panjang. Hadirin yang berbahagia, na ureueng lam donya nyang bahagia donya akhirat. Nyoe na padum-padum macam kebahagiaan. Na ureueng dalam donya bahagia donya akhirat. Na ureueng dalam donya bahagia donya, cilaka akhirat. Na ureueng dalam donya, hadirin berbahagia, bahagia, cilaka donya akhirat. Nyoe na. Ha? Na ureueng dalam donya seungsara donya, bahagia akhirat. Dua macam. Minimal, tameulakèe bak Allah dan tausaha geutanyoe, adak han ék bahagia donya akhirat, beubahagia di akhirat. Tapi meunyo bahagia donya akhirat, itu memang yang diharapkan. Nyoe keuh nyang talakukan, Bu. Di donya mungkin ka bèrèh, akhirat kiban. Ini perjalanan masih panjang, Ibu Bapak yang berbahagia. Maka beukayém tareunung, Ibu Fakih, ya Allah, maté lôn peuneutueng ibadat lôn, ho lôn, ya Allah. Semakin kita sadari, semakin termotivasi kita untuk melakukan yang terbaik untuk Allah. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Hadirin yang berbahagia, akan bahagia sidroe ureueng bila dia selalu taat kepada Allah. Pakon meunan? Karena ketaatan hukumnya wajib. Ibadah hukumnya wajib. Ibadah mesti benar. Nyoe neusimak aju, beucermat hadirin berbahagia, supaya kita malam ini tidak sia-sia berkumpul di tempat yang mulia ini. Ibadah mesti benar, ndak boleh salah. Han beutôi ibadah meunyoe hana ileumèe. Meunyoe meunan huköm meurunoe wajéb, nyang fungsi hadis Nabi, "Thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Adapun ibadah-ibadah yang dipersembahkan kepada Allah secara salah, maka pasti tidak diterima. Ibadat na, tapi hana berdasarkan pengetahuan, hana berdasarkan ilmu yang ma'ruf, maka amaluhu mardudatun la tuqbalu. Itu bukan rahasia. Jadi, hana ileumèe meunyoe hana tamita. Meunyoe meunan mesti tamita. Harus dengan sengaja kita mencari pengetahuan dari berbagai, karena sumber ilmu lagi. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Ileumèe nyan mesti tamita, mesti tatuntut, kon tamita geutanyoe lé ileumèe. Ya, supaya ina teumeujok singoh di akhirat. Ya? Sabab konsekuensi teudawa geude duit. Mandum meutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Oleh karena ileumèe ka beutôi ibadat. Karena ibadat meunan huköm jih wajéb. Maka ibadat huköm jih wajéb. Karena memang hamba Allah diciptakan untuk beribadat. Nyan alasan. Itu dalil Al-Quran. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kon ata peugah-peugah lé mubalek. Hadirin yang berbahagia. Oleh beutôi ibadat, syarat yang selanjutnya adalah ikhlas beribadah. Mesti ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, han teuka ridha Allah. Hanya orang-orang orang yang ikhlas sajalah yang mendatangkan ridha Allah. Bukankah ini yang kita cari? Nyoe keuh nyoe nyang tamita uroe malam, Bapak Ibu, gurée ulôn tuan, bab, ayah, umi, aneuk, adoe lôn nyang hadir keunoe malam nyoe, nyoe nyang tamita. Nyoe nyang geumita lé nabi-nabi Allah, lé rasul Allah, lé wali Allah, ulama-ulama, ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng-ureuëng taat, ureuëng-ureuëng gampông laén dan ureuëng-ureuëng gampông di langkah gampông. Nyang geumita uroe malam adalah ridha Allah. Beutôi, Ibu? Beutôi, Ibu? Ridha Allah tamita. Meunyoe ka meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Taala, akan datang rahmat Allah. Meunyoe meurumpok rahmat Allah, insya Allah akan meurumpok syurga Allah. Meunyoe meunan, syurga nyan adalah rahmatnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mulia donya, mulia akhirat, Ibu. Meunyoe tanyoe taat kepada Allah. Bahagia donya, bahagia akhirat. Teunang udeb lam donya, teunang udeb lam akhirat, nyan ureuëng ibadat, ureuëng taat. Kon seunang. Neudeungoe keu lôn peugah. Ureuëng nyang selalu taat kepada Allah akan merasakan ketenangan jiwanya, ketenangan hidup dunia wal akhirah. Bukan kesenangan. Beda kesenangan dengan ketenangan. Ureuëng nyang udeb seunang gohlom teuntée teunang, ureuëng teunang ka pasti seunang. Karena kesenangan itu menyangkut dengan material. Tapi ketenangan menyangkut dengan kejiwaan, mental, rohani manusia. Rohani tidak akan nyaman kalau hati tidak tentram. Hati hana tentram, meunyoe hana sinyal, hana hubungan dengan Allah Subhanahu wa Taala, karena pada hati itu letak takwa. Nyan meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Mudeb sinyal ngon Allah Subhanahu wa Taala. Azan dikumandangkan karena hati teunang nyambung Allah, tidak lain yang besar kecuali Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, ya Allah, ka trok watée lom. Sambil dia bergegas menuju suara azan tersebut. Nyan hati dipeubutôi. Tapi meunyoe hati ka maté, iman hana lé fungsi, ini ring meuseujid iba. Tapeuudeb Honda tajak ulée, bubek pih tadeungoe. Iba bak TV, TV tapi. Nyan iman hana fungsi lé. Ramé ka akhé masa lagée nyan. Tema Maghrib dulu ureuëng meunasah meuseujid, bak batraih peugah-peugah haba. Poh 5, poh 6. Itu ngon 7 baru geuh awai sabab kaiba. Tuan lakée idin bék meuganggu awak droe seumayang. Ya Nabi, iya, kalon keu peue nyoe yah lôn peue ka jeuet hantu kan. Peue ma laén that yah tanyoe ka peugah. Yah gob di azan Maghrib geujak meunasah, yah tanyoe dari meunasah gob. Nyoe nyang deungoe peugah kon keujadian di gelanggang gampông ku, di gampông Binéh Langét nyoe. Gampông bah hana ureuëng. Ya. Oh ya, aneuk lôn nyang muda-muda dong tu, aku di syiar lé gata. Gata menjadi pelopor. Ka padum malam lôn jak-jak seulama nyoe, aneuk muda saja teungku nampak. Nampak keukompakan aneuk muda ngon ureuëng tuha. Lagée peugah lé saudara tanyoe nyang dari anggota dewan nyoe. Memang demikian seharusnya. Memang lagée nyan. Nyoe aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda nyoe, singoh peulanjut nyoe ka droe-droe nyoe meumandum bak adat ka droe geutanyoe, ya. Awak nyoe meumimpin singoh na gampông nyoe. Nyang meunan. Weueh lôn geuntée woe-woe dakwah lôn kalon, kadang-kadang suboh piôh atawa meunasah na. Tapi bèk neuteuntèe sagai meunasah tau, nyan ka na lam ulèe lôn. Lôn deungoe azan suboh, nunggu azan meunasah, meunasah itu. Ya, weueh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya, meunasah. Tinggai lôn, ya Allah, lôn buka maté beudôh lôn gampông. Pakon cit bak umpeuen takue ramé that. Gram dia ada lagèe-lagèe anu, nyan kon biasa haba pasal cit lagèe anu. Kon umpeuen takue karena dia punya makanan, ada takue, ada peutamong, ada peutamong hidup, kumpul hidup. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pulang suboh, suboh, suboh. Nyan miet bèk jijok-jok bak warta kamoe. Mami aneuk muda hana teupaksa alai kamoe. Kamoe ka tuha-tuha, peue lom lagèe model lôn, ureueng piep rukok. Jajan rukok nam macam. Nam macam su lé teuboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soja. Tapi mi aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda muncul, ya. Suboh mangat that dari mi muda nyoe nyang lom, apalagi dia bukan perokok, itu suaranya masih bersih, nyaring sekali. Oh, mangat that dengar. Suboh, irama jih beuseudih dah, ya, benar, kan suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuye keumaté ureueng. Nyang beulagèe hi manyèt ka jak-jak lom. Ladôm dikuin na saboh rumoh, siap meucunggok, inggok lé inong, Ustaz. Na dia model nyan, juk boleh. Na ampôn ruangan lah, ikut majlis taklim, ka malem dah. Ya. Nyan ka itu iblis betul. Ke akhirat. Jadi, nyoe keuh nyoe persiapan-persiapan tanyoe dari Allah. Ha? Nyan ureueng rajin mantong seumayang, watèe sukreuk teungoh meunyeusal. Neudeungoe lôn peugah ceurita ureueng meunyeusal. Di bidang kebaikan bèk lé peugah-peugah mantong. Geupeugah lé Teungku Idris, bukan ureueng berbuat baik pun ada yang menyesal. Tapi menyesalnya macam mana? Ha, cit neudeungoe dah. Jameun dilèe masa Rasulullah. Na sidroe sahabat Nabi bernama Sya'ban radhiyallahu anhu, ureueng sahabat Nabi yang tidak, tapi beliau tidak begitu populer di antara sahabat-sahabat yang lain. Gobnyan ureueng nyang paling rajin beribadah, salat dan berjamaah. Limong boh watèe. Sya'ban radhiyallahu anhu. Bak saboh bumoe, watèe suboh, Nabi memperhatikan di pojok kanan masjid. Beliau tidak hadir. Hana Sya'ban. Watèe hana Sya'ban lam masjid, geutanyong lé Nabi bak Bilal, "Bilal, ada Sya'ban?" "Belum, ya Rasulullah." "Bèk lé takamat, Bilal. Sya'ban orang yang rajin berjamaah. Kita tunggu sebentar." Preh lah. Geupreh Sya'ban lé Nabi, karena memang nyan cit anggota jamaah, anggota tetap, ya. Tapi kemudian, menurut Nabi, nyoe meunyoe Sya'ban ka dum ngon tapreh hana trok, ya. Pasti ada halangan. Geupike lé Nabi meunan. Takamat, Bilal. Kamat lah. Lheueh kamat salat suboh berjamaah. Habis selesai salat suboh berjamaah, Nabi geukalon lam kawan ramé jamaah nyang hadir bak suboh nyan. Tidak ada Sya'ban. Maka geutanyong lé Nabi, "Soe di antara droeneuh nyoe nyang na teumpat rumoh Sya'ban?" Salah sidroe peserta jamaah geutunyok jaroe, "Lôn tuan, lôn teumpat, ya Rasulullah. Anu, intat lôn rumoh gobnyan." Ya, intatlah Rasulullah u rumoh Sya'ban. Hadirin yang berbahagia, perjalanan sangat melelahkan sekali. Rupanya rumoh Sya'ban jiôh that. 3 jeuem jak syedara meutuah, ngon meuseujid 3 jeuem jak. Man 3 jeuem jak, jameun cuba kira-kira, oh na jak. Jalan jameun kiban, batée cula-cula, kadang-kadang naik dan turun bukit, penuh kelelahan, kepayahan dan sebagainya. Nabi sedang geujak dapat geubayangkan, oh no, Sya'ban geujak meuseujid, ya Allah. Payah that. Dari sinoe sampai kira nunggu, oh lé-lé geude tajak. Ikut berjamaah limong boh watée. 3 jeuem Nabi barô trok bak rumoh Sya'ban. 3 jeuem ya. Oh, ban trok rumoh, bak saboh rumoh nyan geukheun lé penunjuk jalan. "Ini rumahnya, ya Rasulullah." "Assalamualaikum," kheun Nabi. Geudeungoe jawaban saleuem dari lam rumoh, "Waalaikumsalam warahmatullah." Geubuka pintoe, ban geukalon Rasulullah, lé peurumoh Sya'ban. "Nyoe, nyoe rumoh Sya'ban." "Nyoe, ya Rasulullah. Ulôn tuan peurumoh droeneuh nyan." "Peue na hai, ya Rasulullah?" Geupeugah lé Nabi, "Sya'ban adalah salah sidroe anggota jamaah tetap lima waktu sehari semalam, itu berjamaah di masjid. Uroe nyoe hana trok gobnyan, maka lôn tuan khawatir, ada apa gerangan kok Sya'ban pagi ini tidak hadir ke masjid?" Maka teungoh tahe peurumoh Sya'ban putra kheun, "Ya Rasulullah, beliau sudah tidak ada. Droeneuh nyan ka neuwoe bak Allah." Tahe Nabi, geukheun lé Nabi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sya'ban hana hadir berjamaah karena meninggai. Karena ka meninggai hana hadir. Lheueh jeuem jak trok u meuseujid, tiep-tiep watèe. Poh padum geubeurangkat dari rumoh, coba bayangkan, sedangkan biasanya beliau itu salat subuh berjamaah dan geuteumé teungku takbiratul ihram ketika ngon teungku imum. Berapa jam dia habiskan waktu? Malèe geutanyoe teungku, teumasuk ureueng peugah malèe, deungoe ceurita nyan. Nyan hebat that Sya'ban. Geutanyoe bak binéh teungku, ngon Honda tajak, moto mewah-mewah. Kon keunan muwét teungku, bak rek keudeh trok. Kiban cara bahagia di akhirat? Pakiban cara teungku beuleu laba? Meukat beuôk sagai. Meukat poh 8 uroe cit trok seupôt. Igoe watèe seupôt uroe ka na laba sijuta tujoh, ideh 17 leubeh meunurot asoe keudè. Di keudè jih teungku na ideh, teungku na labang, labang na, seumén na, keramik na, busoe na, nyang busoe biasa na, busoe ulir na. Apa saja diminta, na. Ideh nyang buka poh 8 beungoh cit, trok poh 8 beungoh trok seupôt cit. Peue-peue lakèe hana. Na saka, ka habéh. Sira na, geulimbe. Rukok, gohlom trok. Boh na gampông na, gohlom trok. Keurupuk mulia, keurupuk mulia na, hana imé seugli, peue cit, keurupuk angén nyang na. Menurut nyan lah, karena menurut barangnya, hasil jualan pasti sedikit untungnya karena modalnya sedikit tadinya. Barang beuôk sagai, ibadah geutanyoe beuôk, mana mungkin untungnya besar? Ci pike tadi. Pakon meunyoe keu donya carông that geutanyoe? Meunyoe keu donya mandum carông, hana payah jak sikula, u kampus keudeh sampai S, hana S pih carông. Tapi nyang beugampéng. Nan galak. Oh, lé na rumoh saboh, nyan ka peugah kioh sikit. Alasan ma aneuk miet bèk suntok di rumoh. Ka na ceriga minyeuk na meulihat boh. Nyang lagèe kan meukat, Pak, keu lôn, ma aneuk miet bèk suntok. Na ureueng mogok Honda baru ikeu rumoh dayah, na minyeuk, Pak. Ah, maka jih ko, bantu ureueng lah. Bantu ureueng, keu bagi prank. Ulôn sa ka ilong, ka na meja keu. Peue nyan? Boh tomat ka na inan, capi ka na inan. Nyan keu donya kan? Cara hana, enggak dilarang, tapi maksudnya ke akhirat susah. Lôn sa raya ka meutuléh lom inan keu rumoh. Di sini ada pulsa elektrik. Kôb carông bidang donya. Ya kan? Kiban akhirat teuma luar biasa. 3 jeuem jak geujak. Syakban tiap hari nggak pernah absen salat berjamaah, hadirin berbahagia. Hana trok saboh watèe karena meninggal beliau. Geupeugah lé Imam Syakban, "Ya Rasulullah, ada sesuatu yang aneh menjelang sakratul maut suamiku." "Apa itu?" geupeugah lé Nabi. Beliau berteriak dan mengeluarkan kalimat yang saya tidak paham sampai saat ini. Kalimatnya penggal, nggak punya makna. Menurut saya, saya itu nggak punya makna. Tapi tentu saja ada manfaatnya. Apa itu, kita tidak tahu. Geupeugah lé Imam Syakban. Peue nyang geukheun lé suami droen? Geupeugah lé Imam Syakban, watèe ka sukrat maut, geukheun lé Syakban, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Nyan teungku kalimat nyan. Man soe ék cok muphom nyan? Meunyo hana tatanyong bak ureueng kheun nyan, sedangkan ureueng kheun ka meuninggai. "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Nggak bisa kita ambil apa maknanya kecuali Rasulullah yang mampu. Yang kedua, geukheun lé suami geuh nyan, "Ya Allah, kenapa tidak yang lebih bagus?" Ka dua macam. Yang ketiga, "Ya Allah, kenapa tidak semuanya?" Malhé boh kalimat, kalimat penggal, maknanya tidak bisa dipahami. Rasulullah lah yang mampu menerjemahkan apa maksudnya. Geupeugah lé Nabi, watèe sukrat maut suami droeneuh, geuputa filem-filem nyang ka likot keureuja gobnyan lé Allah teungku. Jadi, di-review kembali, geuulang kali buet gobnyan hari-hari lé Allah Subhanahu Wa Taala. Dari dan pulang. keu rumoh. Antara rumoh dan meuseujid, tiep-tiep uroe nyang geuputra lé Allah. Geukalon lé Syakban teungoh seukeureuet mawöt kan. Begitu payah dia berjalan kaki 3 jam tiap-tiap waktu salat, geupeuleumah lé Allah. Sabe-sabe geupeuleumah, suboh, dingin mencekam, geupeuleumah lé Allah. Sabe-sabe geuulang nyan. Seunang Syakban meumandangnya. Kemudian geupeuleumah lé Allah Taala balasannya. Watée geupeuleumah balasannya, maka watée nyan gobnyan geukheun lam até. Karena kan geulôh lé Allah Taala nyan. Geukalon dari rumoh nyan cukup payah bak jak, 3 jeuem jak keudéh meuseujid. Balasannya geude, jih geupeuleumah balasan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka teubiet su Syakban, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Maksudnya, pakon han jiôh lom rumoh ngon meuseujid, supaya dia dapat meraih untung lebih besar lagi. Nyan keuh orang berbuat baik tapi menyesal. Meunyoe roh tanyoe teungku geulôh bagian hana gét, kok menyesal cit. Wahai geulôh lé Allah menjelang seukeureuet maut, tanyoe ka lam bak. Lam ukeue. Lam ukeue gob. Teungoh peusai-peusai kaméng gob. Manyang geulôh, kok menyesal kok. Nyang keudua, geupeugah lé Nabi, geukheun lé suami Syakban, "Ya Allah, kenapa tidak lebih bagus?" Bak saboh beungoh watée geujak seumayang suboh. Ban geuteubiet dari rumoh, payah geutamong bak teungku. Sijok that. Leupie that. Beliau tidak sanggup sehingga masuk lagi. Kon geujak éh rupanya. Geujak mita bajée saboh teuk geujak sahôt. Geujok bajée agak teubai beuh, semacam jaket, dan geupakai teuk supaya beliau bisa berjalan. Karena dia dapat ilmu trek leupie. Ha, lheueh sôk bajée dua boh geujak lagée meuseujid. Oh, trok meuseujid. Geukalon ureuëng tuha sidroe nyang keu meuseujid. Ka geukuwie nyan, jaroe-jaroe ka geusak lam lungkée fa. Mangat-mangat. Sijok that. Bibi ka pucat. Mata-mata ka laén. Geupike lé Syakban nyoe meuhana tatulông bak adat ka lewat. Jadi, droe geutuboh gobnyan nyang dingin meucekam, rela geubuka bajée nyang geucok bunoe mi, silapeh deuh, geusut, geupeusok bak ureuëng tuha nyan. Padahai droe geuh laén meutat-tat tuboh gara-gara geupinah bajée silapeh deuh. Tapi geujok keu ureuëng tuha, karena menurut Syakban, bapak inilah yang lebih membutuhkan dibanding saya. Gobnyan peureulée, tapi na ureuëng laén nyang leubeh peureulée. Ya, benar. Geupeusok teuk, watée ka lheueh geupeusok ureuëng tuha nyan, geurangkul, kemudian digotong beliau, dibimbing ke dalam masjid, ke saf terdepan supaya bisa salat berjamaah sama-sama. Nyan geupeuleumah lé Allah. Geupeuleumah lé Allah pakriban droe geusijok meukieb-kieb, tetapi bajée nyang geupakai nyan teungoh geujok keu gob geupeuleumah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan bajée tuha, kon bajée barô teungku. Teuntée saja bajée barô nyang geupakai lapisan pertama bunoe. Itu baju keduanya itu agak murah lah dibanding harganya ngon bajée phon geupakai. Watée geupeuleumah balasan lé Allah Subhanahu Wa Taala, iteubiet su Syakban, "Ya Allah, kenapa tidak yang lebih bagus? Pakon nyang leubeh gét? Pakon hana nyang lapisan pertama geusut geujok keu ureuëng tuha nyan, pakon nyang kedua?" Yang kedua saja begitu balasannya, apalagi kalau dia kasih yang baru atau berbagai. Maka iteubiet su, kenapa tidak yang lebih bagus? Berbuat baik, tetapi tetap menyesal. Ya, ya. Nyang keulhèe. Ya Allah, kenapa tidak semuanya? Dijelaskan lé Nabi. Syakban teungoh keuneuk pajoh ruti mi, watèe ka trok. Misal keuneuk bahasa tanyoe keuneuk pajoh buloh. Sabab ureueng Arab meunyoe jameun dilèe nyan rata-rata makanan pokok ruti. Uroe nyoe baru na baru peunonton ka likot. Ada di antara mereka sudah mulai makan nasi lah, yang mana. Meunyoe di Aceh, nyan dari jameun ka memang bu nunggu hanya pula nyan. Walaupun kali ijok bulukan juga, bu tetap. Meusé bak meungoh na ureueng teuka bulukat saboh pingan raya. Bu geutugèe bak binong. Kali na deungon bu, aku pikir na payah lé kali bulukat na. Jih bulukat, nyoe bu. Bagian nyan ulôn tanyong memang gigèe. Bagian umpan takar. Bagian umpan takar. Jadi hadirin yang berbahagia, ureueng Arab makanan ruti, tapi ruti laén-laén, Pak. Kon lagèe ruti bak tanyoe, ruti tanyoe kon ubeut-ubeut ruti kan, Ibu ya. Mesti lagèe tanyoe ruti goh kheun. Na ruti tawar ya, ruti goh. Pakon keu ruti goh, rupanya daripada that meugoh jih ruti. Keu ruti silé, kadang pakai silé kan. Di Arab ruti ubé-ubé raya. Jameun ureueng raya-raya that di Arab. Trok án baroesa, trok uroe nyoe meutarek-rek ruti di Arab. Ilôn ingat sigoe lôn bloe martabak saboh di Madinah. Lôn na pajoh. Lôn bloe, ya, lôn hana jeuet pajoh. Asai bèk tahina makanan lah. Tujuannya bukan ini, ya. Kon dia hina makanan. Ubé andok kinet moto martabak. Jeuet talat bak bahu. Meusti tapoh ureueng martabak jadeh. Lôn bayangkan lôn meunyoe jameun, ya, pasti rayeuk-rayeuk lah ruti nyan. Jadi, watèe gobnyan geuneuk sarapan, geuneuk pajoh ruti, trok lah ureueng sidroe, ureueng tuha gampông, entah dari mana, mungkin dia geupeugah bak Syaban ka lheueh uroe lhèe malam dia. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi ruti keu lôn bacut, lôn deuk that lhèe uroe lhèe malam kah." Nyan hana geudeungoe Syaban. Geuboh dua. Geubagi dua ruti, geujok ureueng tuha nyan siteungoh, keudroe siteungoh, demikian juga susu, Ibu, satu gelas dibagi dua. Nyan pih geupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala. Watèe geukoh ruti, watèe geujok ureueng tuha nyan, geujok ié susu, geubagi dua, geupeuleumah lé Allah, dan juga Allah nampakkan balasannya. Watèe geukalon balasan luar biasa, maka iteubiet su, watèe menjelang seukurat maut, Sya'ban, apa kata beliau? "Ya Allah, kenapa tidak semuanya?" Andai kata mandum geujok, hana geupakèk keudroe geuh, tentu saja balasan itu lebih baik lagi, hadirin yang berbahagia. Teuma inoe pertanyaan keu geutanyoe. Nyan perbuatan baik, menyesal. Meunyoe perbuatan hana gèt, Teungku, maka sesali sekarang. Penyesalan memang terlambat datang. Maka ibadat jinoe laju lé, Teungku. Tobat. Peureulèe lôn tanyong, neujaweueb sigoe, lôn keuneuk tes peue ka teungeut, peue mantong jaga aran. Bu, lôn tanyong sikrek. Nyoe tanyoe nyang hadir malam nyoe keunoe mandum, na desya peue hana? Oh, na. Mantong jaga, gohlom teungeut. Na nyang hana desya lam banci jak keunoe keuneuk eu that kiban warna. Hana meusidroe manusia nyang terlepas daripada dosa. Maka nggak bisa orang mengklaim dirinya menjadi Mister Clean, tuan bersih. Mungkin nggak jai, ya. Karena itu jaminan Nabi, kepada Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun." Setiap kamu itu ada dosa. Setiap kamu itu berdosa. Sebaik-baik orang berdosa adalah orang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ureueng beutôi mandum, pakon na peurintah tobat? Keu meunan? Meunyoe ureueng beutôi mandum hana desya, pakon na peurintah tobat? Dan itu hukumnya wajib. Artinya, sebelum hamba ini diciptakan, ka geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bak saboh saat, singoh di awak nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, geuteupeue lé Allah. Maka sarananya, fasilitasnya disiapkan duluan, Pak. Supaya tanyoe bèk kalang kabut. Maunya Allah, watèe tawöb Allah, bèk lé kuto di lembaga. Maka, dosa yang selalu tatobat, nyan han meutumpôk dari dosa ubit jadi dosa rayeuk. Tetapi dosa kecil pun, kalau dilakukan secara kontinu, dia akan menjadi dosa besar. Tiep-tiep uroe tapeubuet, walaupun hana istilah dosa ubit, meunyoe kayém takeureuja. Hana istilah na dosa rayeuk, meunyoe kayém tatobat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Maka beukayém istighfar. Lheueh seumayang, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Meunyoe na watèe, pakai, sabab keudroe kon keu gob. Beupositif pemikiran. Nyoe keudroe kon keu gob. Adapun orang lain yang tidak mau, tidak punya waktu dengan berbagai macam alasan, terserah mereka. Yang penting dah jaga ukhuwah, kebersamaan, bèk karu gara-gara nyan. Tapi didiklah diri kita masing-masing untuk yang terbaik, teudawa bak Allah. Teudawa buleuen beungkai. Meunyoe hana beungkai, dapat tabayangkan keadaan tanyoe hana beungkai lam donya. Isi dalam dunia. Ada jak tanya aku deh, hana seumangat. Trok lam pasai, jaroe likot. Nyan tanyoe hana péng, guru meupeuduek jaroe likot, nyan hana payah yue, cicik keudroe. Roh keudroe. Tapi meunyoe na ureueng na mia, ureueng le beungkai, cigaram, peunoh seumangat. Nyang tamong lam keudè kupi, bila-bila meja-meja ko. Baru, peue nam kali, ini juga suai. Nyan na péng. Meunan cit tanyoe woe bak Allah. Neukalon meudat aneuk droe mi, aneuk droe dan aneuk lôn. Ibu, singoh ujian umpamanya. Neukalon deuek meunyoe aneuk nyang siap, meuri ya. Nyoe aneuk-aneuk miet nyang siap mengikuti ujian karena kemarin-kemarin dia terus belajar, nyan cukup seumangat ia keu ujian. Nyan jadi dia contoh. Di rumoh droe na, di rumoh lôn. Na apa na? Tapi meunyoe aneuk miet nyang dho ulèe, ulèe dho, hai peugah keu dho, hana ruh. Lagèe éh leupie ulèe. Lhèe kali lhèe, payah seumiké 15 minit baru jaweueb. Mampu jak sikula, kau habéh péng mata, mana jok kami, lhèe boh, peulara, na péng. Nyang meunyan model aneuk miet teungku, teuleubot-leubot, leubot-bot, leubot-bot, hana jeulaih éh keu ujian. Kan dia merasa tidak siap. Tapi meunyo aneuk miet cerdas, aneuk miet na belajar dan sebagainya, trok ngon guru, bukan guru. Kamu duduk di depan, ya? Depan, ya? Siap, Bu. Berangkat pagi duduk, hana masalah, meunyo aneuk miet siap. Karena dia selalu belajar, hana masalah. Nyang le masalah cit aneuk miet bawah hantom belajar. Iji bu buceh likot duek majlis karungan. Majlis cukai-cukai ngon kaki. Tapi lebih tujoh saboh, tapi lebih 12 saboh. Nyan keumudian tanyoe meuninggai teungku hana pakai. Iya, mandum dia. Maka cari modal. Beuna pangkai tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala supaya singoh, sampai singoh di akhirat, Ibu, bèk sampai terasing dan terusir geutanyoe. Peue na taba? Amal. Laén hana nyang seutia. Soe nyang paleng seutia neupeugah lam donya nyoe? Hana. Keucuali amal. Oh, neupeugah suami lôn seutia that keu istri. Oh, na bata seutia lakoe. Oh, jeulaih. Paleng-paleng seutia ureueng agam keu ureueng inong, nyan mandum ureueng agam saban nyoe. Peue ureueng deungoe, peue ureueng peugah saban. Paleng-paleng seutia ureueng agam nyoe keu ureueng inong, mé ureueng inong bak jeurat dia meuninggai, bapak tanoh nyang hana geurata, nyan gidong bak goe teuk. Peuratang tapak lé meuhai goe teuk, habéh seutia. Hana trok 100 uroe gampông laén. Meutingat lé keudroe. Ureueng inong meunan cit. Habéh seutia kon tumbok-tumbok droe, gui-gui, oh, Tuhan, oh, keu maté lakoe kèe. Nyan kan. Ya Allah, pakon ahai taneucok aneuk miet lôn umu barô 88 thon. Abu Haji ka 78, pakon hana neucok, mungken malaikat droe Allah salah cok. Nyan ka abéh nyan. Tapi nyang seutia amal. Amai seutôt tanyoe lam jeurat, teungoh-teungoh malam jiseutôt. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tamita teuh berbahagia. Makanya beuna watèe keudroe nyang lôn peugah bunoe, lôn salat duek siat. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Coba lhèe-lhèe keu saboh malam nyoe. Allahumma shalli ala, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Meunyoe malam Jumat, neupeulhèe beu seulaweuet. Nyan geuyue lé Rasulullah, "Aktsiru minas sholati alayya." Tapeulhèe seulaweuet lé gata keu ulôn. Nabi yue, pajan peulhèe? Fi yaumil jumu'ah wa lailatil jumu'ah, bak uroe dan bak malam Jumat. Peulhèe. Faman fa'ala dzalik, soe mantong nyang peubuet lagèe nyan, kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamah. Maka singoh watèe uroe kiamat, geupeugah lé Nabi, lôn sibagai saksi dan lôn sibagai ureueng nyang bri syafaat. Hana rugoe gob dan droe hana rugoe nyang deuh cit laba umi. Menjelang tapreh Isya, taduek-duek lam nasah atau di masjid. Ya keudroe dia. Lakukanlah. Mita pangkai laju keudroe. Igob hai tem beda urusan gob. Nyang bèk tameudawa-dawa. Nyoe keuh nyoe nyang teuma diadu, tanyoe diadu, sampai keudroe-droe, nyoe keuh nyoe nyang keu gara-gara nyan. Ladôm tem doa, ladôm han tem doa. Hasil puji, puji tu puji. Ya, hana sudah, keudroe, keudroe, keti-keti. Alkohol, keudroe. Itu nyang kata pakai, bèk pakai. Nyang gèt keudroe tu. Hareukat laju uroe malam keudroe, beuleu até meureubahagia. Duek meudoa dan sebut nama Allah sebanyak mungkin. La ilaha illallah Muhammad adoe-adoe lôn, cumbang lôn, bapak lôn nyang terhormat. Duek beutôi bak meuseujid atawa bak musala, lé-lé seumayang dua wan teuk. Mulai bunoe ka teubiet keureuja, peue naseb lom. Oh, teubiet bak keudè kupi bak awai. Kon droeneuh ureueng po keudè, bèk awai that droe. Ada nyang salah-salah sabe, keudè-keudè gob, nyang buka tanyoe, nyang tôb pih teulat tanyoe. Nyang jeuet karu ngon mak Nabi lé nyoe. Nyoe keudroe balik, keudroe balik. Ha? La ilaha illallah, Muhammadun Nabi Allah. La ilaha illallah, Muhammadun Habibullah. La ilaha illallah, Muhammadun Safiyullah. La ilaha illallah, Muhammadun Najiyullah. La ilaha illallah, Muhammadun Khalilullah. La ilaha illallah, Muhammadun Waliyullah. La ilaha illallah, Muhammadun Aminullah. Persiapan keudroe mi. Oleh na meudoa beu ulôn tinggai keu umi nyang ka hana lé, ureueng maté teungku geupreh-preh doa ureueng udeb. Mai tanyoe kadang-kadang sigoe minggu sigoe hana watèe meudoa keu mak nyang ka lheueh peulahé tanyoe, maka cukup paih tanyoe meuterek. Di mak geutanyoe, di yah geutanyoe, watèe masa na geutanyoe manyak, hana watèe keudroe, na watèe keu aneuk. Beda geutanyoe, watèe ka tuha ma, geutanyoe watèe keudroe keu lé keu ma ngon keu yah. Oh ka meuninggai, cit hana lé watèe. Oh nyan gob meudoa, hana keu Nabi. Hampir kheun ku, sibuk that. Peue sibuk? Peue sibuk-sibuk droe? Peue-peue nyang ka raya that. Paléng-paléng adoe keudè kupi geuh baca Quran. Quran biasa baroe baca. Keudroe teungku meudoa. Peue lom doa, Nabi teungku, ureueng nyang hana geurhomkan iman. Ureueng nyang hana soe ragukan iman Nabi. Tapi geumeulakèe bak Allah udeb lam iman. Memangnya kita ini siapa? Peue hebat that tanyoe dibanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi orangnya cukup mulia, tapi masih meminta kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nabi sudah dijamin syurga, tapi Nabi selalu minta perlindungan kepada Allah di hari akhirat. Cit tanyoe sombong. Nabi geulakèe keumuliaan Allah, "Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna ya Allah wa la tuhinna, wa atina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, wardina ya Allah warda anna." Doa Nabi. Tanyoe keudroe hana teupuna. Tansa hom lé tuan. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kok, kok, kok. Baca. Hana teudosa, ya Allah. Neutueng amalan lôn hai Po, bèk neutulak. Neuteurimong ibadah lôn, ya Allah. Pokok han tagadée bak Allah meunan. Peue lôn na meudoa keu mak, ya Allah, neupeuampon dosa umi lôn, neupeuampon dosa abi lôn, ya Allah. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Peue lôn bak doa lé gurèe lé Teungku Imum. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa li ustadzina wa li muallimina wa li masyayikhina wa liman hadarana wa liman ghaba anna li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya rabbal alamin. Amin. Ya, itu nyoe. Dah kena minta kai. Teukeusut bayang. Keu ma, keu ayah. Rui mata teuh. Mereka sudah tidak ada. Hanya doa yang mereka harapkan dari anak mereka. Maka jeuet meudoa keudroe, meudoa lé Teungku Imum, saban jih tapeuamin lé geutanyoe untuk kheun amin mantong hana lé watèe. Peue sibuk ulôn. Tapi meunyo pakat main-main teuka lé gob, meudoa jeuem bak keudè kupi, ada 6 jeuem pih na watèe. Sampai meucekak-cekak na watèe na. Buo deh. Nyang keudua lima dikot tadi, alah, hai gam dua, watèe meudoa keu lôn kajak woe, hana watèe kakheun amin keu lôn. Keucuali teungku imum meudoa keu ma droe mantong, nyan jeuet tajak woe. Tapi sah na teungku imum nyang meudoa kai meunan. Bak teumpat umum meudoa keu ma droe mantong, Allahumma ya Allah, neupeuampon dosa mak lôn dan dosa yah lôn, dosa mak awak nyoe dan dosa yah awak nyoe, dosa yah awak nyoe, urusan awak nyoe hana urusan lôn, nyan laén. Laén na akai teungku imum nyan. Ureueng syik bak meutuah ayah berbahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khawatir keu geutanyoe teungku, 'oh tawoe bak Allah ngon pakri lé, pakri lé. Jadi, dalam udép Nabi, Bu, ureueng nyang paleng geugaséh dan geusayang lé Nabi adalah Siti Khadijah Al-Kubra binti Khuwailid, peurumoh droeneuh. Neusimak ibu peugah. Fatimah Az-Zahra anak beliau itu sangat dicintai, sangat dikasih sayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keuneuk peugah lé lôn tuan malam nyoe adalah, tetapi watèe Rasulullah geunak woe bak Allah Subhanahu wa Taala, menjelang sakaratul maut, yang beliau sebut umatnya bukan istrinya. Umat, umat. Keu geutanyoe. Ummati, usikum bis-shalah. Di akhirat nyoe meunan cit. Maunya kan yang pertama ditanyakan oleh beliau kan istrinya, "Ya Allah, ureueng inong lôn pat, ya Allah." Tapi bukan itu yang beliau tanyakan, "Ya Allah, umat lôn pat." Wajarlah tanyoe taduek sinoe malam nyoe, Ibu, ya. Nyan ya bèk teupeungaruh-peungaruh ibu galak nyoe. Jeuet khauri ya satitik tu, tapi na ba basot nyang tapi geuloro dan meuklok-klok. Iko ka trok lagèe dia mantong dawa masalah khauri buloe. Han jarang-jarang dia, bak, tapi bangai. That-that sot tapi jam dawa. Galak that paké tapi geuloro. Masalah hana khauri doh, hana khauri ka hana. Bèk jam dawa, tapi lôn peugah bèk paké. Sabab ureueng Islam nyan musoh keu ureueng Islam. Persatuan itu penting sekali di mana saja. Ya, bak negara ureueng nyoe peue kejadian di Palestina, ngumdoh kiban dibantai syarat. Kenapa mereka berani? Pakon Yahudi nyang beuhot geuipoh aneuk-aneuk Islam di Palestina. Na nyang ulèe hana nampak, ya Allah. Ulèe-ulèe hana meuhai peulaku lé Yahudi-Yahudi nyan. Pakon awaknyan berani? Karena mereka tahu umat Islam itu banyak, tapi seperti orang minoritas sajalah. Karena terpecah belah tanyoe. Tanyoe terpecah belah, ka trok lagèe geupeugah lé Nabi jameun, kalian itu banyak, tapi seperti buih di lautan. Makanya persatuan itu penting, untuk berbahagia. Al-jama'atu rahmatun wal firqatu azabun. Persatuan itu mendatangkan rahmat Allah, sedangkan pecah belah mendatangkan azab Allah Subhanahu wa Taala. Pakon di Yahudi-Yahudi ipoh ureueng Islam? Karena itu pun Islam sabe dawa. Mupake sabe-sabe.